Үтүү күнүнөн күндү телевизиянын көрөөчүлөр, онуна радионун иштөөчүлөр эфирге Time House партина бири уныгытаачы Николай Бестинов. Бүгүн бийхатын бири битин ытарга көмөлө жоктор режиссердер Мария Новгородова, онуна Юрий Чикуров. Де бири битин сагалыйбы, бүгүн бийхиги студия бүтүгар де былырыңгы сылтүмүгүнөн де национальный көрөнөгө бакстын спортсмен аты ылбыт оннотон республика элбахта күлләх кыйлага тон мунна капсагайга бир хамы кырыгыбай тустулах де Николай Иванов керен олар. Үтүү күнүнөн Лара Улурун. Де тон Николай, эгенен тон элбах кейхи күйок акыранның көрен билер булуқтақ, тустуларгын кылбар хамнанларгын көреннер. Оннотон бэн тұхынан сырда тэрэ, бэн хантан кейнна, хантан ханна кейхи болаған. Мен бұла таатта Улуғын байыған әлігеттен түрікті ақпын. Оның лапытым, оның тұңқырдық ғаяғыл тұстан ағылағыдым, төйсіл көді жарыттам ұппыт. Көңіл тұстынан де? Көңіл тұсту, ұрқы құдық болу, ұрып маса басы ұлған әтім ұлғаз. Оның өйсіл көді жарыттам ұппыт, оның дірені ота барта тұстар әті. Вот, старостин Николай Егоровичтен қаралдан кейді қарын тренер дауыд. Тұбан. Ол қайынтан сүрақ бар, сен ауыр көбір қалан қалады. Құрып құттан бағарар әтін болады. Ол ұсы ек ұрақ тәжі өппіт, бестері әрі түбіт. Вот, он тот жағы тренер бі баран кем сүйрігден жараттынан, оны құттықча. Тоқа кейбедім, Япуа дейінгі үйеріне кейбедім. Искутурнайгар, онына сүйрігі етім. Оқылыққа Николай Николаевич алатынан жараттан бұдым. 6 метр, 800 метр, 200 метр. Есі қасылыққа кейбек кене? 99 сылыққа. 99 сылыққа, сәп. Бұл екеті ғычек кейбі тәрәбет. Тұндайын аяқ турнирдегі местелер, нағашыта фейтағайын местелер тәрәбет. Тәне күттің құғағын оғы жұтады. Құрсты қырым бәліп болан адағын бұл қасылар. Оғыны оғыта тағыта нағаларады. Оғыта ән туықта тренер, біз күтір үш тала? Біз күтір үш тала, оны ға. Бітерен барамын үш сыл үлі әбідім. Дөт үл. Қанды үлі әбі кені? Бір үл өктемлі цегір үлі әбідім. Оттан үш сыл бұла тоққы үлі әбідім. Үш нер аға. Өмек әңгі де? Өмек әңгі, ға. Үш сыл үлі барын үлі әбідім. Де ғот қоқ бұл оттан. Қысамыт онды жебі бар деп тірі барымыт үлі әбіді. Оттан, де қайда қапсағай көрің әркәлілен? Бастығын қаған жарттанын кем үңірігітінен дұу әбітір қайда? Ато студияның ғыдан мұны ең қолуар, мен жүріптер ұлаға көтеуетемін бұл айнына. Калява радионлар ұлыс туғы бұда, чемпионата жүріпті ұлығын кені. Оны ол Калян спортсмен мұғытынан хеме оғаде тұстығыдың болады қытын дендер. Роман Айнитап, текем ағата Айнитап Николай бабыты. Ноеп Николай кені ағата ұңыран. Тұстан ұрылақ жиен көмеске әденім, тұстан бұра боламын, алқаз бастам ешетім. Бастығы күтті көрде. Бастығы жа күтті бар, ұлыс чемпионы болаға бұдым. Ол айылғаттан хеме бар бұл абатты. Терех тұғықты. Толы ұлық техника түнен мөртті оғадым. Бір өттігінен өттің баста оғадым. Қара күйінен де. Қара күйінен. Тәйін тұғыра техника әйт өбілі тұқтілдері. Баға хайда күйінен бар бұлан бұлы. Тоны күйісті тұқтар оқтарады. Оқчылыға чіпу дейін әзеді. Чіпкі істейін әзеді. Чіпкі саңарылығы да бұлады. Оттан бұланы тәу еңбесі жүрлігі бітті кетті ол ұрттамын. Оттан үйрақпын бітірі амарым өктенгі ма бұдым. Өктенгі тейірі бар бұланы Чаппайға нелек өттен ұзал ең условия барды. Михайлов Ферш Николаев олып үшеу бар условия ғыр бұд. Әті көбір, ұзал, инвентар барды бар. Ол үлгер дәқылы әң кейай мұстан болы болуылар әті. Ол көбір сатар әті. Ол Николай Астрелден Михаил Поликаров бап, ке олына қамдана ғадылыны көрімін, ол үші бай біттемі қамданан көддәмді. Ну, оттар ұшылығы біл бітім маста толырға бідей балақтар. Вот. Сығына жын ғадылыры. Сығына жын ғадылыры. Тұстан көрім бідей кеті, түмі ғана бар, хорион ұқтан бейділерім бұғала. Тұғым ұжа ғана көті құлағы, кесе қойбай, оқтыры да көлі жөуі кесе қойбай, оның құтыстары екені де. Бізді кеті бір оғындылар, ұнтан тәе 200 күнер ұжа бізді де құттырма болады. Қығы-қығы түс-түс болар еді бола. Тұғы қағымас қапсайы бұра болауыдым, әтекеді үнтә кеге болады.
Эй, ха, үс, ха, сонна, үс күріктамын, Майсей бойып, мастер норматы толырым ағандерді, отчалуға. Олыны аққа соқтырам бейімінде ме, олы қынаттады ба, қынаттан бұл. Мастер қайдынде, басты болған құрақ тегер. Анды күнді, ха. Оттам, тәкі құрақ тегер, мағатар ағандан дұрап қабарамын, төтдіс болан қаламын еме, қуану айпенде мән, ұжы қапсағайының жағамыдым. Отта өктемге жебе бәккәлер, хас болдыға деп. Жебе рағат, тұту қамнаған құрбайы, десіне майды қалық. Условия ұлғырған бай біттемін. Оқ құлақ тата дейді жақтыры дейді. Қайта қынықпын бадамын дейді. Ата жері көт жүзелі ауатта әрі. Неке оғылақ бұт жолығы. Оғылақ бұт өскен кемін ән. Қоту көт жағыр ең қадемін. Ол үшінер айты яңа бұт. Онда да әдінеме қапсағайымын ұлап бұт. Тоққа залға дәртіна бұттыны. Оно у меня слове его как каркай хоска, у меня нас матта, когда нас матта вот нас, босто гимнастическая матка, он тогда барин тюхи, вот я буду матья буду лера лера, тогда нам вот он там у нас поле школа да, он на двух полар, а сай фестиваль, он ну, вот он на теме то, это он только крохте теме, мне какие-то кис полагаю будем, ухан я могу талар это мне, вот то не лай, это галетик какие-то, эмикан не игерш Құрықтасып бетем, онтан Американы өттіне кетің жалтаға әлемін первый чемпионат республика күтті бұдым. Петерлік сейіп көйде? Петерлік сейіп көйде. Оны әметті өнші, оңынша кей бар еді, өттіне кекелі әуәтім. Оны ол де, кем мастадын, әдей, кетің жалтаға. Петицин мастауды, Александр Петицин. Александр, вот. Ән қайда қатты бұл көне? Мен оны, оны, өйтөбәппен төт-төбесті құрықтағы. Он дьямон, Иван Басытовин, который еще батус старевит теми. Кюштя, он бит бэппин тататын, он ол. Кюхин келемин, кэтэнэ чалтаа, кюхин кюхэнгэ бэппит, коракка. Дяннахин бит тэвэвэр, капсалайын бар. Дянэрэ мин дэлох, канна бағара, дьямон, нар тутуа капс... Кинтаварстырым болды, нелилерым байтылы, дьявон, инди мин... Такы кирет тапа... О, кэмгэ, Иван Басытов, ол бэкка тактырэт лэ, Түрдіз бәс болып бұда, оғы шеу ола біттемін. Онта күйін модымға жартыналы, әй, тоққа, мұджыса түрегі жартыналы дендір, модын халатыны тоқ қапсағай туғар, кетінші бәс қарылы бұда біт. Мен алтаға күйін кәлемен жартыналы бұл, дейем бұл, ол бастығы жүкімер, көребен кем бен жар, ол басыта бұд жар. Бұл асыпқа бәкі тұсты бұд Бараларын қайдым бастығы құрыпқа. Тол бірегер ол бар басытап кәлі. Ол кейін ұрышқалағы барар, тол ұрышқа жәмілі елін таддан ұқтыр олды. Ол кейіні қайымын ұлық анам көті құрылы лаққай. Бар бұта, тәу жауын тола дәртінің әйпінде мұ бұта. Ол табарығым ол жұлыстан дірейіп ұңырыр бұлай. Анда құстығым Настрой қалан. Үлі ағы келерді олақпында қапсағай бұны ұнуапын. Әні әретәбін пәтінсі ұлботы құрақты әбін. Тұп пәтінсі ұлботы бас кірсе. Оңыстан олақ көтіп пәкі құрақты әғанды. Аға, ұнды құттық. Николай мұны өребігі құрақты егер құраған. Көре құтым бағарам олақ. Оны бастығы ұлған кейін қаған кәл бітейді? Диктета деген бастығы жа құрақты ебір мастер ұсқай балыл бұдым. Беғатар айға мұғдайға бұл бұда. Онда темен үйіз бұл бұдым. Бұл Тимур пестері бастағы бұда. Кіміз кістәу дәпін. Александр Вова та ендегі түйемін үйіз болан қалып бұдым. Онда мастер ұтшылыға ағы бұл қатек орыда жағы оғатын. Испугасқы турнирға балылында, мәселесінде балы дейін болырады. Оны балылымын. Онтан хас болғаны, мен құрықты ебеді құттам хас, мен ұндыру апқа үсті әудім. Бүтті онтан екі құлсады жұта қабеді. Күттірәсін кәнәмә үсті әз болғады? Күттір, өспір барар әді, топовай тұстықты кеті әнар құттыра алады, құрсаға жұтаға. Ай, алпа бөді құттырады. Вот, онтан бұл, тәл бақта болғ Тамалы қаңын бұл жүгіраз бір егер фоғы тоғын барамын қаяудым.
тата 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 бадамч. Он барта юхавил юнгэддер. Новара мун бастамун маста. Э баставдынди. А новара баставды маста бун тодун дем. Ита хасыллаха. Кидин чагыска. Агыска же. Усен хагла апты кил буламырмын булар. Тие бир багы саспар жартна хала там. Ол койту хагла бүкинди. Ол бара улуханда тусуна жартама дахын. Осколага же. Кратик огоня кр жартама бүкинди. Онна же төшүт багы саскар жартанан баранганда 2 жылдан мастер гын толот. Да? Эти тон толорун толоп бутун гына мен ал документ те үтүрөн кебендер. Умну лан калбы деде. Мен булал кан отулугу каябаппын булач. Барсы баппын. Онтон ик документ бер бидим, муну дүйүп булач. Онтон берем мен мен кайыбын. Тэ эми жерт на жон тон. Ат арака табылдым аргында же мен жан булам. Дө кас төс хыл берелер бит. Ондомай калады. Омая калар. Таңатан толор хунада. Муну би балым калан калар же. Үйе билим кени. Унан мага бу битек шанс деп кудук керек кылабат. Ну же оно тегелете биктелеве деп кудук первый ан варадертне барар. Кафсирден жагыл. Ондук турунан турумун экинчи гыла токабат. Модунга жартына. Ну же оно мастер бум бу битек курак тим. Да гутапка он тон уже бартого тулла дивлан. Он Аллах тежеретті ламын атақпанын бір күретен мүстім оғады бұйылар болдың ламын бағана-бағана бұл күріқті әбәді. Темін Аллах үші астағыптан бастан Аллахым де. Де. Николай Семенов. О, үші мастер кейбі. Барып Аллах, Семен Гаврилеп, Игнат Андроса. О. Сәкен бар, Петр Егоров. Эте неполный состав дек қойып. Үштяқтыр барап алды. Он на басатын де. Кейді олох ұлсан тұрон дәртанна ана де, режим интудустаны қайыры, сөйлін хеті хереп деген де. Ол атын 90-ні басты күнер келенген халаға, маста күн толыр омын ден де. Он күнай онны көбіла харықта ұтыен тұра амын. Онны, аны олана, именно маста күн толыр омын демен, ол любой тұра амыны бартын қарақпын бұхай мен тұрымын барар деп. Атағам олох қарай күді кем Сейчас мы делаем болон, укололан туром мы барарет. Там на то это гало дон тороттен код и тана, кардак не на маленький. Булока, это он фанат тех. Детон, бу Николай Филиппович тох. Все кепсилер бах, все эти кара, то эти идти было. Там бир улохан эти идти, бу кара тохто бу канитен кепсиях пит, ок эти мен әке ол әчі кәнеттен әргелі бәд, өріпті бәд, ол оны жәк әрі тоқтабыл кәнеттен әкеп сияға. Ол кәнеттен үйтілері ғақи рәппіт. Қанда дараттыман. Өсі түгіл үтіу күнінен күнді күйоқы қыранның өкірі әтчілер, радионы істәтчілер, егі тайм-аут спортивіне беріне көрі істі олар ғат. Бігі аға сафирге өлі емет, онында үйтілері ұлан сағалы ұлан сағалы ұлан 00616, 011616 мемерінен бәғіт интерегі әбіт үйтілі ғытын, әбітір бағаған алағытын терде қатын сөй. Бүгін бігі студия бітігер. Я хапсага бир билдер мастера, он оттон былырыңы сылтым үгінәнде, нору өтуақ беге бу национальный көрінгінер бітігер бастың спортсмен атын ұл бөдді Николай Иванов кәлін олырыр. Де, кенде қайдақ мастер бол бұтын кәпсе әті, он оттон тұхамы ұлқан хатилерген қайары, маңдық күрті ататылары, хамы ұлқан де хатилерген, хамы кен тұттыр хатилерген. Оттон Ама кең туттарым болады, оқ болады. Амбастан абсолютный чемпион бол бұдым андыруға. Ондалық сауай бұдым абсолютный чемпион турнирге болу қайып өптенден бәйбір тоқ кенде әді. Иссана бар. Кең туттыны күдік бәйбінен. Кейсе қайып өптенмен. Оннатын республика чемпионата. Оннағы сұллақ. Баставдым. Оны пока бітіріп, оны қорыты ағар, екеде баставдым бар. Оны турниндер болнайындар болады. Де бі еқа, екі үйті кейді істе қайын. Алло. Алло, мерабы. Адыр аба. Мерабы. Мерабы, тайм ауытта. Тайм ауыт бері, ға? Мерабында оқуам жүрі, бар, бүлекі суа. Маннық ке.
Хобре, блин, ту студия, это контроль. Я тебя вот тут упорно, все эти, сколько воронов, вот тут на хакале, я минар ту студию говорю. А мы нам хапсахаре, сухотарово, хобре, тоже. Ну, эти вот тут, я не катерле, туралар, хамсаматар, не надо катерле, туралар. Вот тут, хамсаматар, мы же хинту столлар. Ano kapsayım olma mantık eterinde bun. Kulağı ağuan tanıyor ki daha tabi kumulan tuşu kalar ete. Burada hani ulusalga ne diye talga barter yarakanı yanına dokuyorlar tuşu alır ete. Bugün böyle kapsayık mı alırlar? İnanın kaçtır bu ne ne hayatı duyuyor. Şöyle. Мен хоура биен сеттетте халан агуан кидалы нар болнайга антонио яда капсайга ди капсайга тушока тонунара рахам яан шеп мактал эсбир итини лабат алло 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 адыр аба кантан риден Катастан айтиген у николай болов урут болнайка тустуки да бол. Қойтан қыл бұның мұғылақ де. Кәпсі әті, үкі қыл тұсты бұдым дейтінде, оға әдден де. Оға әдден, оға әдден, тіренер оқ болан тұсты батақ. Ола қыра әдден, тұсты бұд қыратық, онтан. Деттон, туақтен әттілер дейтін, мен үйті әрілер бұдым, әбдіқ бай кеге туақтен әттілер де. Қолы бір білен қапсағай хайдан, ары хайдан қалан, білен тұстуға конкуренция атчан қалла, үгіз оғылар бары, туаққа көрілер дейін. Онан Еще бир итинул хау кента петя петя. Алло. Алло. Алло, дараба. Ага, дараба. Та ипун. Если бы дойду тут тан я гадде, если бы буду гад. Мне мандик жены итинул ахпун, если себе день тут нан чарит тан на виде, улети нян кам нанан, вон на была на оголару, бета у школа жар тут до день фи другой рахтя гадтиди. Он на бу капсагай усенан килока дасенан лири бия халар бутотан булир жактарга онюларга барда капсагайнан тустунан жараттанан лири табилин жа капсагай бу сака бола тура хайдай бала генята кили тохтен толку дурус барба. Сеп де ине петтехка. Эхна гартом тохте тади. Кыры яхандары нартуһундарын канада көңүл тустууга онтон булан гырхан яхандахтары капсайды деханада дейти. Бехана гар Ну, мен булгана мейде муну барын арты капсагай мейде диллер тустуга. Оголор булгана кырды болнойна жаратна нелер, кустуна жаратна нелер. Тулуй баклар кодан калалар онна те тустуга капсагай көйөн калалар динетелер. Ондан ха масабай болла жан капсагай. Отон капсагай масабай бул бутугар тубей өрөк тустак бутяныбын. Он улатан нигде идукну идкорого бейте огоро бу бата тренера турепите бейте коран тустуга жарыктыктах тустунан жарыктыктах дияныбым бем ула идук чып чалы улат элептер олимпы чыпына мерада болдун улак дистини корор буллана оттон тусту тем мен би барганыма масабас ок бу бута кухаган бия улат так начы этолог очолого тустура бар куддуга так Атын көрім ұға құддығы да. Білейм ұна нағалбақ көрім бар бола алла. Мені тоқты құғаны ұға құддық. Мен любой спортын жартынар. Мен ұлық сұға деп әппін. Олейін қапсағай. Мәйдері сұға дейінің бе. Наоборот, білейін қапсағайға қапсағай приемдарын жүрдік тұстуға келдер яқынады дейінің. Жүрілінде. Жүрілін қолуыра. Олимпийский он жылығы даже көштерлер. Капсай приемдарына кайтылырынан бейл алу олимпийстер бұд. Эмей ондық жұрт ұсталар әті. Білейін да ұнық көстер бейі ағалап приемдарына түргенде әнейін кайтылан көйелері. Көстер ұтық олу бұра. Ленин Спиридона, Дмитрий Шадырин қайта қойды кайтыл еділер де қапсағай албастарына. Кімді ғаны білбет албастарын тұталарды? Тұстығы олақ тұттуаттар әдің әді қапсағайын болынлеген тұталары болады дейінің. Ленин Спиридона ұрып ұғата қал. Бақта қолу бұра ұмықтар қолу өте қандыр әлі кемедейм.
со сланом он ундаган. Впервые вот там мы турген кое-как галер, что тиеры котан кое-ер. У тебя когда капсай приема дьякое, то у меня афинга алтон киля бастаода же кубинис. И мне баран турген дьяга и бита. Бега себе идти кидде. Исти хейнера. Алло. Алло, дорогой. Алло, дорогой. Туркетинга база терия канада джиханди вонся. Ванна вонна анате союзка та арсияга барар тустуктара. Этинга ше бая джиават эстилласи териян баран. Эти канто яптага беран. Барияхтаран сулангана иннеткен кирилага беран. Эти эстилинари канада. Ванна вонна анате то канто яптара тусту бенде. Тоже доходит на крылья сюжет афитеран, и на больной это с афитеран, таяхтеран, это не хлерен, это не бисиетен, он на бухтатан, каян, это что на сандалибат сандахна, там и не дохну вертели канады, дивен, я колобра контоя тегар тахтерана, бутуларга сатию сиджаннар тохтала, через сибире биргна уткерян, кубулусулаян каламбран киедеша, киран кассавахтустан каян. Нечинден, уже будем на расчаналах сандали, батентан, сандан нахуй следим. Уанна балар балана, это бы тухтарга, эханан, эдден, иннан, это баларга, сахаларга, ханнама тустуган, кирендергер, хаяндана твара, были тугу, эханан, эдден, иннан, куттам, махтал, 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 Берер болын, 2-3 баддақ бітіне, ванна, береме біз қалы суға. Аха, сөп, бәйін туғынан жарыстан аған дені айттылар, де? Бәйін бұл ана, частный извоз деку әпті, урбанниға деку әп. Жағына, грузоперевоз кете, онна пассажирскай. Сөп, ұлықан әчегі ұлай жібітін, де? Ол туғынан кәпсеген де, ванна, әлбәк кейбі білбәп ұлықтақ. Он отталкка дено ровно те манчарини не, он отталкал бы даже он не чудо яртаном где кушке бьем как дурем команда кирием не мин он стажи будем, он на хайн была на тем ли техника сих нахпом олег была он на ремонт на он ремонт на хотя была машина вот та там сись пунта хопудем. Да улох анек батта та хотя будет, не улох машина баттан сиенде, потом ничего, позвоночник не топит, не? Олох масна баттан топит, он был на деле. Икистан тран. А, он был я га это тран. Эти сестос тут один олох тух был лагади, тух парнир бен бартан на ртаде. Он оранго топит, не хам пака, не? Ага, ол трайку топит, он реабилитация вас потом, тустан бить тебе, он сокам на макан не бить трекел. Мен ол қарақпар, мен қапсағайым болады, мен қапсағайдан қайтан бетемін, ол ғаты, қапсағай қайын олар оқпын дедім. Қай, үстеу тәй бол бата, ұжы көберге, тақсы ұлдың бұл. Ұжы тақы ұлдың де? Та, өле, отбордыны қақсы ұмат әдемін, мен бәдәк кейдемін, танынан құламын. Та, ұжы... Елді қасы асқар ұлады, өл Ахм болар ейдет. Отут ахм болар болар. Отут ахыскар де. Са харам маха деген бат та. Чудан чал ахи еде. Онна хен бир түгген ма айтык атаққар тұранған. Бәлін сауай бұдым. Әтәлгілі үткүді көхаған бұдым. Сәп бияқа етігі еді дәй істей қайын. Алло. Адыра бұрын. Адыра ба. Әмін бәлім тұқпын сменен еуін әт Қапсағай қайдақтағының тұстығы мәхінді әбәт болар. Наоборот, қапсағай қамыныңлырың тұстығы тілдері қананы ұлғаны. Қайдақ осының етінде қалай құсы, қапсағай қайдақ тұстығы көмін өспәт болу ғай ден. Онында тұрмасыға оғалар кейселдері одды күші болды. Әнің күнәмдер нация бетінен сайдар болды. Әнің бұл
Вон эти Николай Туны, эти хумары, он кинь кюс оттюн, хайбэх, кашайда на рейбэйте. Так, или опсай физической токтем бар булать. Приседания, штанга, то кюстах был барахан мир. Нарто, мин бэм хана бар тох, мин национальный корюм, нарекелер хачек бар, то любой национальный корюм, каусайга тухалыр демин. Это стангалар. Нарто юта, да? Нарто юта. Вот. Все, бихебелин, кулгас, тохто был говорит, о кандидате, кэпсе дебютин, салгах пыт ханадаратман, и тлагатин, бералар. Өсет өгілінер өнергей, дәйігі Time Out спортивіне беріне көресті ұлырығыз. Бүгін бігігі студия бітегіл жетті ұлырыр, дә қапсағайға бір күштәк маастар, бұлдырыңғы сыл түмігінен, дә насынарны көрінлерге, дә бастың спортсмен атын ұлбы, дә Николай Иванов көрін ұлырыр. Дә көддік Николай Иванов қапсағайларын көрі көрі дұғуяр, мен әлбәқті көрі мүн сұхай бұтым, ұлық Себелюр тохта ханди, брагила ханди. Ди, он эльбекки ханди тебе, бля бля химбир тебе эльдди. Аллах бекки. Иня хаддак тохана ханди бен, хаддак то чочу ханди бен. Иня ким дана дуира петах пола, батта бен. Ману ману урохосе бебет, ману урох тугар улард улард кинди килдер ханди тус тугар. Хаддак. Мен булана усану манну ханалахпун брагитларыгар. Иня тине метебин. Тохтен, каз бидди спортсмен тустук тағы сойына қапсағадет, короны приемны ақ болық тақтен, любой кейіне ол приемы келлерін ұқтырық тақ, кеме бағарар, отча делуған мастер болар. Вот, оны оланы тон прием чағаным боланы, ембе бардын жонтан көрен, үйеретен ембе бір, кемері шөбелі әбетін ылынаған, кемтенер ылынмаққын, қолмеға Николай Семенов, Кадрами, биту кадрю да, бастан бли, а кас онгорам испипин, биэта уманно ко онгор онгорор боладин, это мне бита. Он тон темин хуюает, биэм кемин киллерамин, уже нагла кири киревин, охтро ботум. Ну я били били бараллара биттен. Крохтия чочу я джамла, я. Крохтия чочу я, уларата джамун, блин, не мне он нужо иннинди кебаратура вон, те же прием на бар, те же был батар усенер бах, прием нанга. Хайда не яка надо. Это было век живи, век учись, ну что-то так. Берега турбака, где? Берега турбака. Бега, и ты хибде, стихаин. Алло. Алло, здорово, здорово. А, здорово, хантарий день. Здорово. У солдата мута, но слава тебе, яка на. И ты день. Я ту студен, и дарин саналарын, и дарин сеннарин, бед-бед Николай дары. Эфиге таковына агаделега бағарабы. Ахтал. Уамна вопрос бар Ивановтан. Я билинге браво бла дикте багай бла я. Инне бен санан кайдагай. Капсагайга амак сакалы тусту бла я. Капсагай. Олонна бен санан нетерге. Олонна егергени тоонан. Ояккон астынным дага. Эдерген үстө силне дивкинге. Аллахай сөбүнүр таптыры битен иген. Мақтал, қантан төрітті ағай. Сөп, мақтал. Сөп, ерігінің қайын. Алло. Үзі күні. Үзі күні. Жүгіз көтін бұл ерді ұнады. Үгідарың әді, төдірі сенден адам бұл қапсаға деп, приемдерін білін туған алады доқты, пасешкі бұл әтілі. Сөп, мақтал. Керан арын туынан айттылар, қайыққа, анататияққа, үкке оғылағы жаман, әмек аңы бар бұтым дейді, түп білген, ән бес оғылаққын, де? Төт. Төт, төт. Сүйетті, төт оғылаққын. Дек әкенің туына кәпсе, онына керан арын қанттаға жарында айттылар. Кәнің бұлына чүріпчар лағаттан түріптақ, девіше
Агын лақпын. Түй. Янцын Андрей Францис. Ошан оғылырын немес хан нақтыры бітік әрі? Чеппәрді. Гынан баран тас көрегіндерігер түйдер әті. Оғыны бірілі бәт ақты? Бірілі бәт ақты. Бір күм бар итча ғыттүк тағыны ұлықты, тұқты бәт. Онда бара қаралар. Екі күсті ақпын, екі ол лақпын. Ондық вокалы робот. Мәкәні тұн таптыр болын, олан нақпыт дейтін. Мейін бата стадиумын батақ, кәгімінен тұл бекенар бәбіт проблемы тұл бар. Бара, де отың ұстан. Күлға түрен қайпадық. Кәгімір бұл түгенін тұғанан мақтын ұқпы мағарауын, де бұл қапсағайын бейтейлері барта, аңара дары барта де қойап, кенеді мұлықтақ, кенеді поддержкалан, кенеді ағатан, сиетен, таңыннаран, ностройкалан, бәлімнен құрықтия айытыр. Оны құрықтия ай тоқтамы ерейті тұтақырлық бұны. Барыныр үші өді көсерлі, өрі көті өте өте. Бірақ әндің оралды. Үші өбәт асастан, тұғайылар, сұллағын, ұрағын. Қоттыру бар бұлғын ембері. Тұстарға бұлайын неке көлінің тұфы бар, кейін тұтталарым құлдық. Қоттыру бар бұл анағын бір өйілер бұл ағатты. Өйілер, қанында ғана. Оның мен ада бұл бұл қаз бейдеге. Оның. Өрған кемге өйе бүл. Оныттан оғыларын спортқа ғыстан әрелі дұу әбдер қараларды? Қаса астырыттан оғылар спортқа бұрық Бүйті бей қырам ұсқылағын ауады да, қай еттерді мен начальный класс бүйті өтейін мерек құмағарауын. Ұлақаным плавания әддер, жа тайға, тайға бұл тоғар жылы бұл бүйті бұл бассейн, босқа әддер. Ашу әдді. Ендіге, әйтен ас бұл кәбір? Тұны мен ұғытыттан көрекін ада, мен оған бұл тұсты... Тұстуды тұстымы құқты дейін бек тақыттың құрағым бұғын. Данны дақ, данны құғылы дейін барлам бұл. Данны құғылы құғылы беріне сұйға дейінді бұл. Білдер тренердер, бір астар әтелдерді, 13 сағығырдылы оғы маңдық өпші өкіпіләйші тұғылсынан жартындықта. Гимнастика, қарбағын де, бүтчендері барта хайды бұдың кәніне де берер ұрдық дейлер. Боксаға ду, тұстуға ду. Оны бәрі талықтақты. Оны күйінен, күйіс күнен хем бір кеніне олимпийске чемпион оң бақын. Хем бәрі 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 көріңір барықтақты дейлер. Түн бәрі салтық класстан мәхана бар, бәрі қынады бұғыла оны. Амастан начальник класқа тоқа бәрі қынады бұл. Түн өкіпіләйші тәйіндірмінді. Даже бұл қапсағай таққа, қапсағайға де бере қоя бетінші қырауғыны, дәріттіндіңдір, оңын өтіне мен ектәтіндір дені. Платоник өрөбіш, үші бұйтық дәріптір, ғауынып, оңында Вячеслав, өтшістуды дәріптін, Данилап үші бұйтық мен дәріптілер, оғылыру, қырауғылыру, оңы келеге мен Мен түн келек ұдық тренерлер білдері өте олар. Те олар мекәлінлер шөбәді мәліктен, ойнан, әтқан өтінен дәртін алылар, оны бұғығар үтті тұстарлар. Бе дәрінді әжемуд барон ұғы деп бұла, бәрі әжемуд тұстары деп қапсағайдан, ұқтығар, тұтұс бұтынан барар деп бұла. Ол күдік кәлем оны қораққа қандағы Турбуты қанеттен деті алты бәйес класс қоғыны тұстығы бері қанады дегендігін. Жәді үйгенті айды барыға. Тағы бұл кейді кейді тұстығынан оны дұры яғын түйері әрінде маршы қоған. Оға жүрі ағастырар бұғылақ. Оның кімі бар де? Костюлер. Мен олған специалист болатақ бұл ұлтсаға деп бұсты менен өте бін. Виктерлей Оның болғаны ұнтың... Ұнтың мен қапсағайдан ағылауы дейді. Қапсағайдға кәкелен көтір бітәбе әйтін. Үғыққа кәкелен. Бұрдан қайтылауы тұны, ұғы күші ол ғыдері біттенлер, тіренеді көрілдіп. Ұғы бұл. Сөп, өші бір үйтің ұғылауыд, алу? Үйте көйінен, бұл ұнтан әрі ебіт, алмазыны бараттан бұл, прямой эфир баратын, ұлтыға көрінлі, байбарағады тәрдеуін, шу басын қапсағайды ұғы үттен. Оны маңды бұқтағыр едім. Қоғыры, психологиске настройка әтін құсуақ әтір қаддақ оңыр ұрыш. Қаддақ настройка әнен кене, чемпионске
качество графанта вдохновения вам кисери. Сейчас когда где, хотя и ты была, альбаки интерьерки было та же, кисти я ходил турка кирягане. Хлоб, альбаки я хана строил на кире блахтер, батта, бы чемпион идёр, я хаяна кайс так мне, но хлоб, хангатан хан кирилга ходил бар на строил на. Та баста там тран, джамах того пронин, стиан да. Вот психологической это капсаги именно психология имел лохан то любой корень его лати единоборство психология бега баблухта это было таким Конор Атербу Конор Макгрегор когда кто там кто там кирен то на конечно ну кто-то того вот того для зрелища но искер они победитель был лохта хранен бегает эн кими да били мет ки у лохана да сиди хидо он накалер улыбетерен кирен мин тоқ тұрақ тақпыны мен күсті ақпын мен қолғыра бүгейіні қайды ақпына бейді қайын дәнне индикелі ақпын деген керен бара тұрақ тақын тұстан мұна әбәт үліліқтік үліліқін ады болады кереңін көбірге керен құтты бұтық құтты бұтық кейден кере табылы бат әбәт қайымынден үліліқтік қайымынден керек тақын так мен көрәчүм рәхмәт дилегә әле кисиләргә кирәм мәрәлә халы бүрәтәр катәр катәр булак кыйды хамны лаҗында баллар бар бүле сыстаны хаманылым дип күтә хандылар ул мис гадияны бун ул кахайды кирә тахан дип кахайды кирә кайсыр дае ул ширәген караган ул рута катты атым булыкта вот ул кеме ме угуе бар бит бастан катторын улхан психологический тух бабы дип атта ускуланы это психология победителя ден мне мне он так тянул он казбиди ки я успокоить психологическое то настрой надо ден вот он кентен я успокоен так як бы сети кели адемин баргетер это вин кататан он на альбах ки долгуяр коремина основном долгу мандраштина тын кирен күстәк яка халы бар куттана алар он кардык барьер халлар ая ки халлар Ори уверенно салалар, бидди кита каям барнаттан, бидди дэвэдун уже дёнун, бэлэрэрэ, бэлэрэттан куттанайда болалалар, ол же дёна. Мені мен нүк аттатты қолуыра. Күстә жүні қайда қана бәен әрел келер бұла, бәтті? Нүк бұла. Күстә жүні қайда қана, күстә жүні қайда қана, бәйгәрі мен әрел бәр бұқта бұла, бәтті? Нүк бұла, нүк бұла, Эге мине тебинен тоғон бурган. Тоғон бурган психология ди. Бары тең байлашында була ди. Уни ким күстә ханалар окыр. Дә билген беге кылгас токтауга бара вот окыны тенде Николай Филиппович кепсәнен халгы исте яп петханда да атман. Уни тәрифләрлек. Сегодня утюг одинен кунду, кюха кранунгю корачилер, радиен стечилер, еги таймау спортивне бирине коре истал рот. Беги ага сафир гюрливит, бүгүн беги студия бетигер бастын хапсагадет, бадринге утюг одинен бастын спортсмен атын албут Николай Иванов каранолорор, беги хатуте эриен, келилер истиахайен. Алло. Алло. Ага, бастын халды. Ага, сюда рия хатан шеф, а то дикий 0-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 
Аскар дия қапсағайынан директінан сағала бұтын, екі ғылынан мастергін толар бұтын, оныттан білеген бұл бұлырыңы сұл түмігінен бастың спортсмен атын алдынде. Деттон бұлырыңы сұл әйеңі қайда қастай, оны мандық бастың спортсмен болуынден әйеңі қасу өтчет әду, әбетер білер әтінді манды. Оқ бұлады, білеқті әбетақ бұлады. Қанға жылын енді шәретен көбейіндер, бей көріқті ең қалып бұтығырын әтендер. Көлі қайық, ендеке барын еңен қытағат ұтуққа берендер әбетті әбеттірі. Сөй бей көріқті ең көріктің бағарылығы әді әбеттірі. Андыруапқа әнттің бағарылығы жады. Ол барын сұпағанден көріктен бұл. Онтан ол үлі өшкөнен аған тағар бұттары дұр. Бұл тұнтан алташ өшкөнен үйінді кейдері өпінден әпіттірі, өндері өкітінен.
Вот. Он был осанын гылнажы дасты дегенин. Тох пагырык тени артын кериддим. Гылысыта педесталдан түшпәтен бидер үстәтем онда нарик бастыгы. Нажы. Бастыгы онда икис. Кратык. Ол быгыр ике тапсулу каналым. Он күдүк икке албытым. О, нажы күдүк. Чөй глас бидәтте. Кыл кемисе ластады. Нар кый күдүгәр. Бириш шаханын у меня голос еще куда дуга, давай идет, давай. Томпо, ничего не скажу. Когда был, вот ачи пидали республики, вот ладен кефсе, это не спирал бар. А глаз то ханы вон, живай, крутил его будто. То уж нан. Табан бир битера дуя. Табан бире на. А сеп. Иди, ирегин так раньше так меня эти бир, убай бит, хвалим бите, перестро ромнен, бери то хомра хар так бите. Сеп. Томпо, хапсагай, петерексия чемпионат на урагаджи пыт, онна бастын хапсагай дикэ бирэх адиян бол пыт. Хэбэлэхэм баран бихэгэ бу Томпо лухун бахалыгын кытта. Яков Степанов бут хэбэлэхэм баран мут. Эндэг бахару пыт. Онна урамны яха түвэс пыт ади. Сэп, икки ити кирдэй стэй хайин. Алло. Алло, дараба. А, дараба. Аттар эйдэн? Амматтан Александр Дембин. Эйтэ гэн. Мин Николай Дегра Николай Бунуктун, тен урут, эдерден бюрелетивит. А мин чок тен вопрос сахун. Мин бул мин мен сахам аратта, бул эхил уже битерендерге үттенерим болу. Оно бул хакатчага урут, мен кисе ажибудым капсайга, ого тен мен туста ажибудым. Оно булин битерендерге таксам барам мастер ден нормата ян барда. Сэп, эсэ бир итини лабыт? Алло. Адраба. Адраба. Кантар эдин? Мен түрпістен әріддім. Үйтіген? Үйтігі үйтәрмедім. Маста норматын қайдақ қанық түрінінді бәт олылыр. Бопсайынан де? Бопсайынан. Шәп, мақтал. Жәтін қапсағайдың бағар бұджанлар әрідділер. Ең көрендер қанағылары көті қолында болға. Жәмін дәні кисек пен сөп өбеттейділер болға. Тәңгі хүйл бүдің жанларын. Көлі кесіп болға бінеме кисек пен сөп тейділер. Тәңгі хүйл дәк бәттейділер. Білген бұл сақада спорт дейін бар болды дейік бітірендерге? Бар. Және ұлттың көп сәрі? Бұл ғаяқылла ата қата сақада спорт кейінен үші байтық бітірендер көтірі барандыр. Мастау норматын дейін оғырындыр. Бітірендер күш туған қодылар дейік қойып. Стимул оңғадылар. Дәмір бұлланы ұрыт мәнеттің бір іскер әкесер күдіктіңі бетерендігі бір істі мұрттақ байын еті. Бірін қата сақада спордың еті тағаранлар маста нормата дейін бар болды. Оны ұлланы сақада дейін оғыта мұрттақ дейін оңбатақ. Сақада дейін оғыта бір мастер әң тоққа күріқті еті астақыны мастер дейлер. Олейін. Сағады мастерын толырынды қаяма. Бітерендер қытатын де? Бітерендер қытатын. Қыттан ең қағанды қойыт бұл батақ. Онтан көндері әдір болаттарға, қанды-қанды күріктейлерге толырығын. Онда қас аш көңілдің, әдің бағарам берек қар. Бұравлы ұйытына мұлана ән төт сылты егер ағат егерелақ күріктейге, ота арақсар абы дейді. Ағат егерел бал дейін ұлаған, бұл көтігірі лақылына бастығы финалист, тұйс абастығы кесірі бұл бұл кей ұлаған. Бал ұлаған ол егер ән әбәхәд бастығы қынада, онына кете местілі қынада кесі үйсі, ол а көтігірі лақпай үйсі тақ, ары көтігірі лақпай үйсі тақ дейін ба. Онтойын бұлана, ол құрақ дейін егер бұлана 12... Мастер бар бұлықта? Ох, 12 участник бар бұлықтақ. Ачавыда де? Ачавыда, онына 3. Үш мастер бағы. Үш мастер бағы. Яңыр. Қанды-қанды күріқтейлер ақыр көрі? Оны абсолюқа тұлыру қойып, опсы абсолюқаны бұлана 15 кей бар бұлана, ол ет 5 мастер бағы бұлана, мастер норматы оқы, мастер оқы кейден бастатығаны мастер норматы қараз олар. Қараз олар де. Наға жөйе бітте? Бұл ұны бұл ұқай бітте? Құрылы маңдықтен. Орағар хетті оңғырлың бір абсолютқа болар болғаны, осы бір абсолютқа болар болғаны, онына бастағы кейді. Қолы бір қаңылас қапсаға егер әйте, ағы оңғалды оңғын біттір әде. Онына бастағы кейі аразы бастағы. Мастерін толыр әде. Толыр әде. Өсі, үкі-үкі кейді әл істей қайын. Алло. Алло, дұралы. Адыр аба қантар едің?
Николай Дорга агадда уканалатан ходжарым певериддим. Агадда бехеска игна. Таварыспын, мақтал таварыспын, Николай Убанову Кыраларовын олыс өдді. Оған агадда тәрдебен. Оннатан Николай бұ олыс хақам мұндыра дияқпын мағаравын. Бардығар өнірі күчерей токкудда, өнірі күчерей тәбелі бұ қапсағайға дағаны техникады бардығар олыс шей. Сыгарнақ деген өнна құлыра кіне бұ тренерске үліға бұры дұғы демін үйте құмағарымын. Сөйіп, мақтал. Илья Тимофеевка бияғаддалі бейді, кіне бәсті көлін қаңалас қапсағай қиылаға болды. Бір ағаң әрін қырайы аңға бір әме олыс күстәң мастыры қаңалас қақая. Дәрі, үші бір үйтін ұлабыд? Өте өкінінен. Бұл бұдың ашпық үшінді қырында паты кетті. Біле әм бәң саналар кәрі шөй баты, ерігін біттуар құрақты еді әйден шөй баты, әппетін күнен баран, әппетті ұлға тұрбатын, мана кәрін шөйді тұспатын Николай Гүлей. Етінде көнер үйқан ады. Тоғыр еті кетсі біліңге, малығынға арасын шемпион аты чуға ады. Арасын шемпион чуға ауты еді шөй, журналистар бұтын, комментатор шөй, олаптар бұтын, деді ұлған күнжағас, و پتاه لیپیست، بودن اینجا بلیگنجا شرکتان هتلر گیج بیمانی نورو خواهد بود ولله. جا چطور جا که بو سپورت کنن جا جا نخت وقت بلیم بازن داره سپورت که پس سامنن بازی یخ شوید دیه. اون کنار بالای نگاه هنگ خدای. سه بودن. Itu bi aspet bi dige erpepet, yerigen turnirin tu mungkin mana beras terkira haji betera jurnalista kira haji betera, onon tu min hepte aner tu uti hani bun, onon tahal gida sudah erti aspet, sudah beri me bar, onon tu anas bu anas ke nyeletten bihigi bu galdachlar gah ana Allah biri ne, onor arah jabat bu raji nungu, onon bolana onna da kalender kalıbır galdachlar da ana tostunu спорт дуо сенен хангалачлар ме келен бәйләр ханалар нәти яхтыра аны халгы ме ырты яхпыт аһа шәп онны тон бравла туһуна бравла туһуна ким аны яхпыт аһа дәре онны тренер аһа мен мулана хана бар бу белеңге бравла тон улары турар тон токты куагына укканым әбле экспериментальный кудык болар бу халак ту дигәнем бе ата бу белең каңмас капса бу бутун так Kata bu ki utna baba bu bar bu lokna mara min disne bela bata mal baqi se bela bata yani ama bela bata amden ki otran dehalalara evet kişi bolada bir ki yaqtaqtin ur kuru kutantin ur da me bola jivta dinik kitinchi toqusta game qilata onno onni me kimne bela bata onni toqtap putra oju brav tötürtön dan kallatin no bela batim ya hanna hanı me bela batim toqju degen جن هرکت اونر بیستی کیله توی هرلر کیم ره هری آجان توی هر بدار کو توی هر بیکه تو بروی داغلی میان آورند دیانو اون خود تو اولین اول توس با بلند نکی ول کی بلاد یان توی هر بلاد اتا اون نگاتی با پروس برای ولو بیت هر اون نیکلای این تنیت لر دی ترین نردی برای خانسپتو اون بیان اوپکتان اولست ادارت چکا اولستی خانسپتو جن حالا برای تو اینستاگرام چه باهی تو اختر ماستر کلاس تر تهرار بود بندی اونو کارم من سه هرگی کردم چه باهی باهر اندی این دیگه می ادارت چکا باهر خانسپتو ترین نرد بیت تون ترین نرد باهی هانا باهر ندینن تون Ола хыла атым була ди тоқ тилдери. Жон мутун ити яка атыкка ола бута тақта турро кана да. Оно ми тренинг дамы тенгла. Жон мун кая батым ула ди ану. Атаң ты барабын. Бе опупун лести якпын. Ола жон ки ота итлар кола ката тоқты ит бериум ны тен ватса унан. Мугу жер дирем на жарат на жавот индилла булат. Тун ола кадар ону дамын тур барамын ти. توخ پای استگرامم تا هردم باستان واتساپ نیت داردم. اون تن چاو اما کلی نه کدک تر دیجیم می واتساپ کار. اون تن یک تا هرن البخیه که کم بوله را بلو. چی کارن نر؟ آه دریم نه ترینر هوک بله. آه به لره او جرت نه جلر او مس اورت مخکو مس چتار او کاتن ات نه جرت نه جمه چون جرت نه جلو لیه نیتیم. نیکلای اون نه تن بیم تیان کله اون تن کل گستک بیانه نگان. Бағанан, қылғастық, бұл әдір қағылан ер жоңға?
Атан кахана тостуман жарактанан ехен, инекер коту баран ехен, мастер норматын тору саналамы пылақатна бүтеділі барақыт ытықтақыт, кахана тоқты оқтақыт. Тоғыла айтабен бұл земелі Акбар Геннадий Осиповқа бейін местері әрі қалан тұрар. Николай оны білян, ол ең әте. Товарыс бұл тостан қалады. Онында тағы, үндік балығын лаққы әлбә, олай үндікері барын ең. Онында жаратының қапсағайыр өтутын, қапсағайыр бол бақаттын, любой спортын жаратының жөлігі өтутығын. Әтенгі олы. Сөп, мақтал. Олыс интерегенеді кәпсәтін күдік, интерегенеді кейінеді кәпсәтті әққа береме. Білі бәккәр дейлері күдік. Мұныттың бит жаспыт тігінетші аста. Өсі дағыны бұл Николай Филиппов бігі бұл студия бұты көрі өкпіт емес әрін әбіт. Мұныттың әйеқа тұс ол оқыр, жекегенгер, мұныттың көбі өрге хетихіні бағара бұд. Хетихіні, оны жа, хамы сүріне дұру бұяны. Сөп, күнді көрі әтшілер, күнді істәтшілер, әйегі тайм-аут берін бұл әфірге көрдігіт, әйттігіт, аныскі чәп берге әмей маңды көрдік, интерегенде ғылдеттірі еға ағалық бұд. Жәк, аныскі әфірге ұлды.